Oras ma damang dainang martangiang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti hati-hati ng pikiran mo na ibagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Tapay huti-hut majamita Minggu 12 April 2026. Imanan yenet sian sada Petrus sada ayat 10 rodi ayat 10. Jahami ma dihita ganup tapay huti-hut ma dirohata. Di baheni hohosi hamuma rohamuna, torang ma rohamuna, sadok makirim mahamu diasi ni roha na tarbuan tuhamu, dihapataron ni Jesus Kristus. Songon dakdanak si panguloy mahamu, unang mapayhuti-hut hamu be sakap-sakap ni roha, uju dihaotoon muna na jolo. Alay manghuton na badiai, na majo hamu, dohot mahamu gabe badia dinasa parangimuna. Alay na tersurat do badia mahamu na badia do ahu ido sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tema ni minggu ta ima mangulu di bagasan habadiaw. Pamuhay sian jami taon. Parjolo tapay hutihut ma ia surat Petruson. Diguraton si Petrus ima sahalak apostel na diutus laho tu halak na porsea na adong songon halak paisolat manang pendatang di Portibion. Suraton diguraton tu halak Kristen aka halak na porsea na adong di 5 provinsi Asia Kecil. Ia suraton memakulingi aka nama jahasa songon paisolat na mengembara jala marserak di bagasan penderitaan do nasida, jala di bagasan tekanan marserak huhut tertindas. Jala disido nasida mangai aka penolakan alani haporsiaon nasida. Di tonga-tonga di situasi na songoni, Apostel Petrus dada madok asa hurian itu hatta di hati-hai, cari aman saja. Manang mengalului zona aman. Bulusan asal mangulu mengalui rasa aman sianaka hamoloni. Justru Petrus mardok hot mahamu di bagasan habadiaon muna. Habadiaon ima sada na ikon manotong di tiop saluhut halak na makaporsiay di bata, jalan na mangauhon asin rohani di bata. Dohot holong ni rohani di bata na balkay. Jala semakin menarik di situasi na di bagasan ngolu na terhimpit, di bagasan kesulitan tekanan hidup, hamaolon penderitaan, marhite-hite si Petrus. Tuhan di bata dang olo menurunkan standar hidup ni halak Kristen. Alai menekankan identitas nahot ido naikon totong tiupon ni halak na porsi. Asaunang terombang ambing alani akka pengajarion nalipe manang ajaran na sesat na masa di hati hai. Atong damang dainang tapayutihu majolo marhite-hite ayat diturpukon. Didokdo di ayat 10 tolu. Di bahini hohosi hamu marohamuna. Torang marohamuna. Sadok makirim mahamu dia sini rohana terbuan tuhamu. Dia pataron ni Yesus Kristus. Apostel Petrus memudai nasida asa manotong barani mengadopi
asin rohani di bata ido nagabe na jumolo na tiniop ni akana porsea. Daparjolo di dok hohosi marohamuna. Siapkanlah akal budimu. Artina saluhut halak na porsea diajak asa siap siaga. Marhohos ikat pinggang. Asa unang meoleol. Alai manotong fokus. Jala dada mangulu di bagasan na sembarangan. Taidama molo tapatudos tu Eber 12 ayat 12 Rodi ayat 10. Didok disi dibahini patogar hamuma tangan naso marnangon dohot ulu nitot na teluk-teluk. Patigor hamuma sidalanan ni patmuna asa unang lamsitik na papang asa sumuang malum manian. Didok disi damang dainang saluhut halak na porsea terjauh asa makilala jala berfikir dohot sitong manang benar dada mangihuton arus dunia. Fokus tu na sitong di bagasan na marhohoson na nidok na hasitongan yang pasti. Napaduahon dia mo nama nami inanami didok di bagasan ayat 10 torang marohamuna sadok makirim hamu di asini roha na terbuan tuhamu. Didok di bahasa Indonesia waspadalah. Podaon paingoton asa saluhut halak Kristen jeli menilai fakta-fakta na adong di bagasan hasitongan jala di bagasan kesadaran tanpa emosi jala tanpa kepanikan yang berlebihan. Napatuluhon di podahon dasida asa pahoton pakirimon nasida tu asin rohani di bata na dipalumehon di bagasan hapataron ni Yesus Kristus. Asa ido na berkaitan tu ketekunan ni halak na porsea. Tapatudos ma tu sada Tesalonik sada ayat 7 didok. Aidang masa dihami marningot ulon muna nasian haporsiaon. Dohot halo jaon muna nasian holong di roha. I rodi habingeton muna nasian roha na makirim di tuhata Yesus Kristus. Ima maradupon debata amata. Damang dainang nahinahulongan selanjutnya didokon di ayat 14 songo danak si Pangulo ima hamu. Hiduplah sebagai anak-anak yang taat dan jangan menuruti hawa nafsu. Unang mapahiuti utamu be sakap-sakap ni roha uju di haoton muna na jolo. Di bagasan ngolu ni halak na porsea, tetua dong do ngolu na sailaon. Ada orang so masuk tu ngolu na baru di bagasan di bata. Jala ido tung macai rekod do perubahan manang pertobatan asa unang mangulu di bagasan pola hidup na liling. Alani bolo mangulu songon halak Kristen. Unang be mulak tu kebiasaan-kebiasaan na liling. Jala terseret manang dipikat oleh keinginan hagiot ni daging di masa-masa ni haotoon na jolo. Songon na masuk tu lubang na sama. Na mangudut dia sa plima di dokon. Alay mangihuton na ba diay na madyoga mo dohot mahamu gabi ba dia dinasa parangimuna. Dohot dia sa plonom ay natarsurat do
badia mahamu, ai na badia doau. Hendaklah kamu kudus sama seperti Dia yang memanggil kamu. Hataon dada saranon, alai sada perintah naikon diulahon. Jala tung macai jelas do, paritaon marhadumuan tu identitas ni debata na mutlak ima debata na badia. Hanguluan ni halak Kristen manang halak na porsea na badia sa sitong na ikon di padongu dodohot barita haroro ni Kristus na padua halihon asa disosoi rohani akan na porsiai asa adong dinasida akka pakirimon na mangulu huhut marhanguluan na marhabadiaw. Adong biar dinamay-may mahon haroro ni Jesus Kristus na padua halihon jala marhabiaron asa mangulu di bagasan abadiaw. Bereng ma mulut tapatudos di bagasan ngulu ni si Petrus natung matsay maila ibana ditiki marningot hado saon na dinapajupang ibana do Jesus dunghehe Jesus Kristus yan na mate. Ima ditiki na majala deke si Petrus ditopi ni tao Galilea boy tapatudos di Yohanes 21 ayat 7. Namasaiman ng peristiwa ipaingoton Apostel Petrus mulak mo setu kesadaran na ni alami ibana ditiki parjolo sahali di jauh di bata ibana manang di jauh Jesus gabisiana di Lukas 5 ayat 8. Alani badia mahamu ay badia do au ninna di bata. Damang dainang ahado si Tiopota siyan jami taon. Si pahusor-husorota di bagasan ngoluta na parjolo ahado habadiaw. Habadiaon sada parita doi naikon diulahon jolma. Boy do diulahon jolma 100%. Tang boy molo mga sahon hagogoan na sabing. Alay pinomat dengan kesadaran meminimalisasi sesuatu yang tidak diinginkan oleh Allah. Menjauhkan yang tidak berkenan dari Allah dan mendekatkan diri kepada hal-hal yang diperintahkan oleh Allah. Jujur dari doko jolma tang boy hulahon habadiaoni 100%. Ay jolma do piao. Tutu jolma do hita. Alay tapangido mahagogoon tu di bata. Asabuhi hita padauhon akan naso hinalomohon di rohan di bata. Jala maconok tu habadiaon. Unang gabi tapake gabi alasan pembelaan diri disudi akan nataulahon jolma do piao. Ape habadiaoni identitas datawi sarupa dohot kekudusan ima identitas ni di bata naikon ta teladani manang tahuton. Alani perubahan hidup dada soal natarida sian parduru ni parngoloton. Alay roha perbagasan ima di bagasan pikiran doho pola pikir tak. Jala mangihut ma di bagasan parulota ganupari. Jala mangolu do hita marhabadiaon dada asa di ida jolma hita. Manang dada asa gabe anak kon ni di bata hita daw. Alana memang hita nung gabe anak ni di bata. Jala apunan ni di bata do hita. Jala ngulut taon ikon marhabadiaon
ala saboi hita marrida di mata di bagasan sude ngoluta. Boi mata ida karakter ni di mata na marhaba dia ni di ngoluta. Napaduahon tasulikit majo ahado na mempengaruhi ngoluta asa totong bui ngulu di bagasan na marhaba dia. Kudangdo akan namalo madok efek sian media sosial, tontonan jala pergaulan, boido membentuk pola pikir jala berpikir dengan cara yang salah. Bereng ma efekna tu generasi sinuaingon. Nang penamatua, na poso, na pogos, na mora, na malo, na pistar. Sudedo terkena dampak ni media sosial. Alai sungguh dia hita memilah. Ikon taboto do. Iya. Ikon waspada do hita. Ikon tapasiding do akka. Hagiot ni dagikta. Tapadao ma akka nasuture sian akka. Tawaran-tawaran dunia. Napatuluhon. Miliki komitmen. Putuskan yang lama. Alani asa boi hita berubah manang marhamu baon. Dang boi satonga. Dijauh di mata do hita asa unang kompromi. Alai asa transformasi. Berubah. Mengubah. Alani di mata mengutus hita. Tu dia pe. Dijabu, di sekolah, di tinganan, di karejo. Patuduhon identitas ta. Jala identitas na marhaba diaon. Dada dipatudu marhite-hite. Di bagasan huria saping. Alai di dia pe maringanan. Ingot ma. Unang ma. Sian parduru sabik kita. Tarida badia. Alai ikon ma sian salhut. Kulmit ningoluta terlumubi ma. Roha perbagasan. Alani hohosi ma rohamuna. Torang ma rohamuna. Unang ma payuti hutamu be sakap-sakap ni rohamuna. Alai mangihuton na badia ima. Badia mamu ay na badia duau. Dia cari di batama hita mangulah hossa. Mungkin marhaba diaon boido marhite-hite na manggulu di bagasan kejujuran. Jala menjaga rohatta, dohot pikiratta, mengendalikan pikiran, mangulu di bagasan holong dohot pakirimon. Jala madau sianaka kompromi tu protibion. Jala setia di bagasan. Namet-met manang nabal kape. Say di pargugoi di batama hita mangulahon salhut nai. Amin martangnya kita. Mulai ate di Tuhan. Di hatam na badiay. Pargugoi ami mangulahon sa. O partolo mandirwa. Amin.